paulapna zong kha zel mah hi. Tua pen i mi ngeina ci mai ni in ah. Tua ka san khit ciangah ka ci hong na mawk e. In Pasian i deihna bang hi ding hiam ci-in ah, khatvei san hak mahmah hi ei Pasian deihna. A kizatna guai ka aw zong siang pha lo in, ken zong hahkat ning in, no zong hahkat takin na ngaihsak vo maw. A ci hong na in ah, tua leh ei, kei pen a himhim a bangci dia a lungneu sa hi pian maw kai ve. Ka kum, kum 55 ka cihna si dektak a cihna. Si dektak a cihna in tua khit pen a thazawm mahmah kai ve. A bangmah nawn lo ding mate. Bangmah a kizang thei nawn lo ding dinmun hi mawk ve le cih khat ka lungsim ah hong om om hi in ah. Tua leh nidang pek a zong tua dan ngaihsut khawng ka neih khak ciangah ka thalak zel ahi hi Moses nuntakna mate. Khawng ahi zongin ah thu ngaihsunsun kha zel a cin lungkiatna, lungkiat hun khat pen nei thei zel mahmah hi. Ahi zongin ah tutu ka cihna in Topa, nangmah thu nungta gen dingin kei nangawn hong deih nawn lo na hiam cin ka khasiat hong suak khia mahmah hi ve. A zuzen Topa nangmah hong phalsa hi lo a hiam? Bang hangin hih tengah dingin nangmah thu nungtate hawmkhia dingin ah hong zang, nang nangawn in hong zang nuam nawn lo na hiam ci-in ah ka khasiat hong suak ngeungau. Tua leh tua banga om om in ah Topa hong theihsakna khat ah, na khat peuhpeuh ka hih ciang a mawkna in hih ngei ka hiam? Man nei lo dingin na vaihawm ngei ka hiam cih khat pen hong hilh mawk e. Tua leh tha ka ngah kik mahmah. Tha ngah kik mahmah. Aw Topa hong maisak o. Hong telkhial kha mawk ing ei. Hih bangzah tan ka ci a na tha, nipi ni ta ding teitei ding hi. Ahi zongin ah ka thanemna khat pen pasuan hong se in, pasuan kiangah, pasuan aw, bangbang ahi zongin ah ding teitei ding hi peuhmah. Ka puk leu phial zongin hong pai ding hi cin va gen kha leng, amah hong se ciang man zong a lungnuam ding e. A tua pen ka khuakin va bah nawn lo leuleu in ah, amah tung bangmah zong va gen kha nawn lo kai ve. Va gen kha leng a hi mahmah ding mate. In kei tum ta ki-ap ap Topa, ka cina hen phamawh kei, ka lutangna hen phamawh kei, ka naptui hen phamawh kei. Nap siak kawmkawm mah in nangmah thu gen hamtang ding hi. Nangmah om hi teh Topa aw, hong nusia ngei lo ding ci hi lo na hiam? Ci-in ah ki-ap in thu ka ngen ngen a. A tua teng tawh hun teng beibei in ah, tu-in ah ama pulpit siangtho mai-ah hong dingsak in, tuni-in ah ama thu manphate hawmkhia thei dingin hun hong pia a nungta Pasian i neih lam a thakin phawk in ah, ama min cikmah hunin mangngilh loin, nusia loin i kalsuan ding mimal kim tungah thupha hong pia ta hen. Mosi i cih pen a tamzaw in thei hang a, leitung pilna lam ahi zongin ah, ka kitel kei lo na, guai, ka aw pen tua kan hi thei nawn phal kei mawk. A kitel phat kei le zong, kitel phat kei le zong, crusade nipi kal khit khawng ciangah aw hi ei na cihsak un la. Moses i cih pen Leitung pilna lam a diakdiakin leadership training khawng bangah Mosi thu pha lo a, a hi thei het lo. Leitung mipil ten zong hih Mosi pen gam mi makai siam, makai pil khat hi ci a, a na ciapteh uh hi ei, hih Mosi pen maw. Inah tham loh bek lo inah Pasian mizat khat zong hi a, amah pen minam makai khat zong hi lailai hi. Tua ahih lam maninah hih diakna lam ahi zongin, leitung pilna lam ahi zonginah Mosi pen a kinusia thei het lo pa khat ahi ve. Hih Mosi tung paninah tu sung teng thu hong hilhna zia nak liak khe lo mahmah hi. Kinul kawmkawm mai ning maw guai. Hih Mosi thu i et cianginah a Mosi ma-a thu pawlkhat a tomin gen hamtang dih ni. I theihsa zong tampi om inteh. Jacob tate lak paninah a unau teng panin Joseph pen hong mudah unah Egypt gamah hong zuak mawk uh hi. Egypt gamah hong zuak ciangin Egypt gamah a tomin gen suk leng Joseph pen ulianpi khata hong om. Ulianpi khata hong om in Canaan gamah kialpi a tun cianginah Egypt gamah an taw dingin a sanggam teng paisuk a, Joseph pen ulianpi khat a na hih ciangin mun zong na nei uh a, tua tengah hong teng suak uh hi. Tua tengah hong ten cianginah kum sawtpi hong om in Joseph a kici Egypt makai, Egypt gama ulianpi khat ahi ngei pa a kithei nawn lo, a thei nawn lo kumpi khat hong om cianginah kum sawtpi hong hi ta inah hih Judah mite pen hong pung lua mahmah, hong khang lua mahmah uh ahih manin Egypt kumpite, Pharaoh kumpipa bang lunghimawh inah hih Judah mi namte pen ni khat ni ciang pung lua mahmah uh, thahat lua mahmah uh ahih maninah ni khat ni ciangin ko ei Egypt mite hong do dingin, ei hong uk ding hi cih lunghimawhna khat hong nei uh hi. Tua ciangin naupangte, nau a suah nak leh Jew mi ahih nak leh that ding cih pen thu hong suakta. Naudawmte kiangah kigen inah nau na suahsak uh ciang Jew mi a suak pasal ahih nak leh that un ci inah, a hiang tua tawh naudawmte tungtawna nasep ciang tangtun zo lo. A hangin bang hiam cih leh naudawmte nau suak ding a pai uh ciangin ah ci, hih Judah mite pen thapua lua mahmah, a thau hat lua mahmah inah naudawmte a tun ma ta in na suak khin den kei hi ci mawk ahi. Tua leh hih naudawmte tungtawna thah ding pen hi thei nawn lo ahih maninah siangtakin ci ding hi a, pawtin takin maw Kawlpau dang. Hih Judah mite a suah, Israel mite a suah ding nak leh, a suak peuhpeuh pasal ahih nak leh that ding cih thu hong om hi. Tua hun sung tenga hong piang Moses hi. Moses a nu suah, a nu sung pan a suah cianga kha thum vilvel a nu in hong kem inah, a hiang kha thum hong cin khit ciang hong hi thei nawn mahmah lo. Ahih maninah pumpeng lawh khat hong phan in, tua pumpeng lawh buan le kultal tawh hong sut dikdek inah tui ah a tum loh nadingin tua naungek hong sial in Nile gun sungah hong koih ta hi. Pasian geelsa a om mah banginah hih tengah Pharaoh tanu kisil dinga hong pai ciangin tua naungek mu inah Judah mi Naungek ahih lam zong thei. Pasal no ahih lam zong thei pipi mah in ah, itna lungsim nei lo mahmah ahih manin ah, Pasian geelna om sa itna khat hong neih ciangin, hih naungek pen kep ding hong sawm mawk hi. Hih lai munah a lamdang mahmah thu khat pen bang hiam cih leh, hih Faro tanu in ah, hih naungek Judah mi hi ding a, kem ding ka hiam, kep ding lah ka pa mahmah in ah hih Judah naupang pen a that ngekngek hi a, cih pen ngaihsun kha ngel ding hi tua hun laitakin. Ahi zongin ah, a sanggamnu'n galet ahih manin, a sanggamnu'n a kikal ah bang gen ziau hiam cih leh, Tonu aw, hih Judah naupang a kem dingin ah, Judah numei khat kong zonsak ding hiam ci lian se. A Faro tanu'n zong bangmah khensatna nei nai lo kha ding ahi ve. Ka kem tam, hih bangin ka koih lel tam, ka sisak lel tam cih khat a lungsimah om laitak dinga a sanggamnu'n mu ahih cianga, hih nau a kem dingin a ci-in khensatna a piak pen a sanggamnu mah na nei hi. Tua ciangin ah, a Moses nu mah nau kem dinga sam, khasum kong pia ding hi ci lai mawk ahi ve maw. Pasian geelna hi kei pek mah leh hih thu teng a piang zo diam, sanggam u le nau? Deih patakin ngaihsun dih ni. Hih Judah ahi, Judah naupang ahih leh a kithat ngekngek ding thukhun a omsa kim lai. Tua naungek a nu takpi a nau kep thaman ding a ngahsak i Topa Pasian hi. Tuni in ah i haksatna teng bangzah ta in lian hi mah ta leh, tua teng kantanpih dingin a thanem Pasian a nei hi hang. A thahat Pasian, itna kip tawh hong it tawntung i Pasian ahih manin ah tuni in Topa min phatin om den ta hen. Tua bang teng tawh tua naungek hong khangto in ah, Egypt kumpi inn ah hong khang ahih manin ah, Egypt-te i pilna siamna khempeuh kisinsak. A galdona kipan pilna dangdang, a tha zong hoih ding maw, Judah mi tha hoih uh ahih teh, a tha zong hoih mahmah ding. Zong kumpi inn ah khang cih mawk pen nek le dawn zong lim mahmah ding a, zong bangci dia, a na khempeuh kicing ci mai ni. Kumpi inn hi mawk in ah, a khankhiatna teng. Tua tengah kum 40 bang pilna siamna a kici khempeuh, leitungah hih Egypt-te pen pilna siamna lamah a masa mahmahte, a khangto masa mahmahte na hi uh hi. Tua pilna siamna khempeuh a theih ciangin ah, kum 40 bang hi ta, ni khat hong vak leh Judah mite le Egypt mite khat kitawng in ah, a Egypt mite pen hong that ziau mawk ahi ve. Tua lai munah a nu mate, amah a kem, a nu in ah a kep kawmkawm in ah, nang pen Egypt mi hi lo hi teh, Israel mi hi teh, na minam Israel-te hi, ci-a a na hilhhilh hi ding ahi ve. Aman zong hih minam itna lungsim nei ahih manin ah, tua Judah mite le Egypt mite a kitot ciangah tua Egypt mipa hong that ziau hi mawk ahi ve. Bangzah ta minam lungsim pai khin hiam mate, minam itna lungsim nei khin hiam? Tua hong that ziau in ah sehnel lakah hong phum. Tua leh a zing ciangah vak kik leuleu in ah, a vakna Israel mi nih hong kitawng. Na kitawng in, sanggamte aw, eite a kitawng dingte hi peuhmah hang, a ki-it dingte hi hang, ci-a a va cih vial leh, a khial zawpa Israel minam nih mah a kitawng ci leng maw, a khial zaw pan bang ci hiam cih leh, nang pa, zana Egypt mi na thah bangin hong that sawm na hiam ci zen ahi. Ngaihsun di ve vaw guai. A ki-itte hi ve, a ki-it dingte hi ve hang aw. A kitawngtawng dingte hi kei ve hang aw. I kicih kawm mah in ah kimawhsakna pen hong lian veve a, kizungkawkna le mawhsakna tawh, zana Egypt mi na that bangin hong that nuam na hiam hong cih mawk ciangin Moses hong lau lua mahmah. Pharaoh in ah tua thu a theih cianga Moses pen thah dinga hong zong hi ta. Moses zong lau lua mahmah, kumpi in ah khang ahih tei sam hang. Israel mi ahihna kumpipa in hong thei ta. Egypt mi khat a that lum a a selpa ahih lam hong thei ta. Hih Israel-te a muhdah mahmah laitakun Moses pen Israel mi ahih lam hong theih ciangin ah thah dinga hong zong hi ta hi. Tua cianga Moses zong lau lua mah. Midian gamah hong tai. Hong tai in ah, nidanga kumpi inn ah khanga kumpi an ne a, kumpi pilnate sina a om hang, a sep ding mahmah hong om nawn lo in ah, tuu hong cing bek hel mawk hi. Nidang lai-in ah hih tuucing cih pen a niam lua mahmah te i nasep hi a, zong a kineu et mahmah nasep ahi. Kumpi in ah bangzah ta in a khang zongin tu-in tuucing hi bek kei ta. Jethro tuute hong cing in ah, sawt ciangin ah a tanu khat tawh hong kiteng in, tua a tanu tawh hong kiten khit ciangin ah, ama tuute mah cing a, Midian gamah tuucing a hong nungta hi. Tua laitakin Moses lungsim ah bang om ding hiam? Ngaihsun ding. Tunungin ka lungkiat hunin ka ngaihsut khawng mah ngaihsun kha ding ahi. Nidang lai-in hat mahmah ing a, kumpi inn ah khang ing a, kumpi pilnate, kumpi inn sungah pilnate khempeuh thei ing a, ahi zongin ah tu-in bangmah ka kizang thei nawn kei a maw? Bangmah ka kimanna a om nawn kei ta zen a maw? Bangzah ta in hun khat lai-in kumpi inn ah an lim tui lim ka ne zongin, tu laitakin bangmah mah ka nek ding nangawn a kician in om lo. Nidang in ah an ka nek ding ciang kim le papten ka nek ding hong pia kei ta leh, tun kei guak bek hi tuucing in gamlakah om veng aw, om hi ta nga maw ci-in ah a lungkiatna khawng zong ngaihsunsun kha ding hi. Ahi zongin ah Pasian in na mangngilh het loin, nidangin zong a thacin laitak, a pilnate a kicin laitak, a minam it mahmah, a minamte ading honkhia nuam mahmah ahih teisa na Pasian in na phal tuan dek lo hi. Ama thahatna suan laiteng Pasian na zat sawm peuhmah lo hi. Ahi zongin ah ama thahatna teng bei ta, ama hihna teng khempeuh, a pilna khempeuh hong mangngilh ta, a zat theih nang mahmah hong om nawn loh laitakin, tuucing khat hong hi khilkhelin hong teek khimkhiam in a om laitak. Late nambat 90 pen Mosi at ahi. Tua sungah bang ci hiam cih leh, Topa aw, mihingte nuntakna kum 70 ciang bang hi a, ka ci uh a dam leh kum 80 bang hi ci ahi. Mosi tua laitakin a kum 80 khawng hi ta hi. Cidam ka hih mana kum 80 cing hing ci kha ngel ding hi. A lungkiat kawmkawm, a tha bei kawmkawm mah in ah, tuate ngaihsunsun kha ding hi. Tua leh tua, tua cin laitakin sawlpang kuang khat hong om in ah, tua pen hong kuang, aman zong a mithem khawng ah zong mu hi lel kha ding ahi ve maw. Tua hun laitak khawng in ah khuasa lua mahmah ahih manin ah amah le amah a zong kuang hi ci ahi ve hi tua sawlbawkte maw. Amah a dim miaimuai a zong om khol lo in ah amau gam pen hih bang a, a lom a lom a a om dan in tua khat kuang le zong kilawh ngeingai khol lo e. Tua bang zahta zong tua sawlte a po zia zua hi khol lo ahih ciang khat pen hong kuan tak ciang a hong tum thei lo. Tum hun ta ve aw ci-in a lung bel nuam het lo hi tua khai. Tua leh hong en in ah a kiang hong neh phei ciang a, hong neh ken, Topa'n hopih. Na omna siangtho hi. Mosi, Mosi aw. Hih lai munah i phawk ding thu khat ah sanggam u le nau, Pasian in ama nasep ding hong sawl nop ciang, ama nasem ding a hong deih ciang, na min, i min ngiat hong sam zo Pasian. Tua za vanglian Pasian in Topa in minthang ta, minthan a ngah ta hi. Topa vangliatna bangzah ta in lian i hiam? Tuni in ah Khristian hi hang, i nuntakna piangthak mah ing. Ka nu ka pa kipan Khristian hi mah ung. Pasian thu sungah zong nungta hi ung cite hi napi hang, Pasian hihna pen i tel lohna tam mahmah mawk hi guai. Tuni in ah i ginatna, Moses bangin a thahat lai-in Pasian a minam a it hang bangmah tangtunna om lo. Tuni in ah kei nuntakna zong no mai-a dinga Pasian thu kong gen kaka kei hang, note sang zong a gina lo zaw ka hi. Ka nuntakna bangmah a man nei tuan hi dek lo hi ei guai. Pasian in hong zang nuam ahih mana hong zang hi bek in, note sang zong kitawiteh ding hi leh ka ginat lohna lian zaw ding hi. Ka hoihna khat beek zong om lo mah ding hi. Ahi zongin ah Pasian in hong zang nuam leh Pasian zatna i ve a thu. Ei ginatna hang tawh hong zang nuam hi peuhmah leh hong zat nading thu om kei ve. Ei ginatna tungtawna hong zang nuam hi leh ei ginatnate nak cihtak loh lua hi ve aw sanggam. Tuni in ah Pasian zatna, hong zat nopna munah i kiphal ding pen a thupi pen hi bek lel ve. Ei ginatnate tawh hong en ding hi leh ei ginatna ciangciang pen ama ding bangmah hi peuhmah lo ahihnate a thakin phawk ding hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Moses, Moses aw, hong cih ciangin ah Moses, Topa hiah om ing ei. Topa hiah om ing ei a cih i Lai Siangtho sungah Isaiah le Moses bek om ahi. Isaiah in ahih leh a lian 6 a neu 8na, Isaiah in a dawn ciang, hih na kua semsak ding ka hiam ci a, Topa in a ngaihsut bek ngaihsun pana Isaiah, Isaiah aw ci-in a zong sam nai lo ahi. Tua laitak man Isaiah in thei lian ahih manin ah, Topa hiah om ing, kei hong sawl in ci thei zen hi zaw. Moses in ahih leh dawng khiang khuang sa mai. Topa hiah om ing, hong sawl in ci ngam het lo mawk ahi. Topa hiah om ing ci hiuhiau lele. Isaiah upna bangzah ta in thupi hiam? Amah kiphal khol, bang sawl ding cih zong thei kei. Ahi hang hiah om ing, hong sawl in. I nuntakna zong Topa bang hi lel ka hiam? Topa aw, bang sawl nuam na hiam ci-a i kiphal kholh ding thupi mahmah hi ci-in a thakin phawk ding deih ing. Tuni-a Thugen ding a thulu bang kong gen ding mangngilh zen. Thulu khat bang na pia zezen. Paulap a zong dingin Topa kei bang hi lel tak ka hiam? Mate. Mi pen paulap a zong nuam mahmah na mi. Kei zong hun zang dinga pasual hong sawl a paulap khat mah na zang zel put kai ve. EC te hong nei lo hiam? Mate. Zel put ah. I gina hat loh dan. Kiman pah ding le Pasian aw Topa. Isaiah bangin a. Hiam ing sawl ing ci-a i ki-ap ngam pah ding a thupi dan maw? Mosi in hi tengah na dawng bekin ah Topa aw hiang sawl ing na ci het lo. Tua leh Topa in ka minamte, Egypt a om ka minamte kikona za khin ing. Tuate a honkhia dingin ah nang nidangah Egypt gamah pilna siamna sin cina, kumpi in a khangkhia hi cina, hih kumpi in zia le tongte thei khin ding cina, nang kimeiset peuh lecin a ulian pawlkhat a tute khong na hi lel dinga, tuaten hong thei lai sam ding ahih teh, Moses aw, nang ka minamte a honkhia dingin va pai in, na ci het lo ahi. A Egypt a a sin thu teng khempeuh bangmah malkhat zong pulak lo zen hi ve aw Pasian. Mosi aw, Mosi aw, va pai in ka minamte honkhia dingin ah a cih ciang Mosi in bang paulap na zang hiam? Who am I? Kua hi lel tak ka hiam? Tua tengah a honkhia dingin ka pai ding. Kei kua hi mawk a, nang bang hang kei tektek hong sawl na hiam a ci nuam a. I Lai Siangtho sungah who am I? Kei kua ka hiam a ci nih mah na om zel pute. Mosi le David kumpipa hi in ah, David kumpipa in, who am I and what is my family? Kei le kei innkuanpihte in bang hi mawk a hiam a cihna munah kiniamkhiatna, lungdam luatna, kilawm lopi a a san thuphate hanga a lungdamna tawh Pasian kiangah a na gen ahi. Ahi zongin ah hih tengah Mosi thugen in ah kei kua hi mawk ka hiam a cih ciang lungneuna lungsim tawh kei kilawm keng cihna lungsim a cikhan mate a lungsim tawngah a neih tua tawh a na gen ahi. Ahi hang David i genna pen bangzah ta in lungdam huai hiam? Amah tawh kilawm lopipi, Topa aw, hih zah ta nangma thupha sang dingin kei le kei innkuanpihte bang hi lel tak ka hiam? Lungdam luatna tawh a pulak khiat, who am I? Kei kua ka hiam cihna hi a. Tuni in ah David kampau bangin ah i lungsim sunga lungdam luatna, kilawm lopi mah a i san theihna, hehpihna thupha hangin i ngah gupkhiatna tawh a lungdam tawntung dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. In ah tua bek tawh na khawl lo. Mosi in ah, who am I? Kei kua ka hiam? Who are you? Na ci leuleu ahi. Zong pau peng taktak veve mate hi Mosi pen. Ka minamte kiangah va pai ding ing a, nang hong sawlpa kua hiam hong cih leh ken bangci gen mawk ding ka hiam ci ahi. Amah lungkham khol. Pasian in nang tawh hong omkhawm ding hi. Va pai inla ka minamte va honkhia ding hi teh a cih ciangin ama lungkhamna pen amah le amah kimu lua, amah le amah ki-en lua ahih mana a minamte in kua hong sawl hiam cih leh bangci gen ding ka hiam ci-in lungkham ta zen hi. Pasian in va pai in, nang tawh hong ompih ding hi a cih gegu mah paulap ding mah na nei veve. Tua leh Pasian in bang na ci lel tak hiam cih leh, "I am who I am." Kei pen kei hi. Kei a cipa hi. Kei le kei a om tawm a kuamah bawl hi lo a, kei vanglian Pasian in, kei le kei a om pa in, note Pasian ka hihna le note hong gumkhia zo ding pa ka hihna thei un, tel un, a cihnopna na hi zen ahi. Tua zah a vanglian Pasian in hong ompih ding hi ci mah ta leh, a muang zo nai lote hi ve ang aw. I Pasian hihna pen a tel bang napi hang a tel siang taktak lo hi mawk hi ve i nuntak. A dahhuai dan mu. Pasian hi a vanglian Pasian hi veng aw. Nangmah hong it tawntung Pasian hi veng aw. Nangmah hong gum thei tawntung Pasian hi veng aw. Hong ompih tawntung Pasian hi veng aw ci mah ta leh, i nuntakna tuate muang zo lo in ah, i pua pialpial den kei. Ama khunsa lampi pan ah i pial den kei in ah, tuni in ah kileh kik in ah, ama gupna sungah lungdamna tawh kalsuan kik ding hi hang cih zong kiphawksak nuam hang. Tua ciangin ah, tua bang teng gen khin. Hi mah ta leh Mosi in bang ci hiam cih leh, amau nang kiangah maw, a Israel mite in, nang Pasian in hong hopih lo ding hi, hong ci leh bang ci ding ka hiam ci mawk e. Amah na lau kei veve. Zong ahi thei thu. Bang hang hiam cih leh hun khat lai a tih, pataka pilna siamna, Egypt te pilna, tua laitakin a leitung bup ah Egypt te pilna pen a sang penpen hi kha ngel. Ahi zongin ah, tua pilnate a thei zongin ah kizang peuhmah lo a, bangmah ahi nawn lo, kum 80 bang a pha, tuucing gamlakah a tang om kei bek hun ciangin ah, Pasian in a zat nop ciangin amah zong a lungneu mahmah laitak hi ding a, zong ahi thei mah ding hi. Tua leh Pasian in, na khut sungah bang om hiam? Ciangkhut om hi. Leilak ah lawn in, a lot lian le gul. Cobra hi ci ve aw, commentary te maw. Tua muihauh maw, a ngawng pek deldal a na khatte. Tua hong suak. Mosi zong lau lua, kipek saisai kei sam hi tu. Tua leh a mei pan len kik in a cih ciang a let leh a sukkhak phetin a ciangkhut suak kik hi. A gul a suah ciang Mosi in a ciangkhut gul suak hi maw, kaih cia lamdang sa mahmah ding ahi. A lawn kik ciang zong a ciangkhut mah suak hi. Piang kik. Lamdang a sak mahmah ding hi. Ahi zongin ah Pasian in bang zahta Mosi tungah kamciam hiam? Tua a up nai kei leh na khut na puan angah koih in ci, puan angah lakhia in ci, a lakhia ciang a khut pha. A mittang, a muh tangpi mah a, a khut pha khi maw. Na puan sungah koih kik in ci, a puan sungah koih. Lakhia kik aw a ci leh ama khut, ama ci le sa ngei mah suak kik. Lamdang sa mahmah ding ahi ve maw. Ama kim le pam a piang, ama ci le sa tung mahmah a piang. Tua bek tawh khawl lo Pasian in, Mosi aw, tua nangawn a up nai kei uh leh, Nalgun sung panin ah tui la in, leikeu ah theh lecin tui pen sisan hong suak ding hi. Tua zahta dongah Pasian in kamciam zen hi. Mosi pen lamdang ka sak, na lamdang tua teng lak khin kei napi, paulap zong teitei lai hi ei guai. A dawi het lo mate. A up ciang a zong um mahmah hi napi, tua mun san takah um zo mahmah lo kei maw kei mate. Ei bang hi leng zong a laisa in hong ompih ning ci Pasian hong gen khin, na lamdang zong hih banga hong lak khin, uphuai kei ta sa pong kai. A hiang na tua ci het lo Mosi in ah, ka kampau olin ka pau awk hi ci lailai maw. Hih Talmud a kici Israel-te tangthu a ki-atna laibu sungah, a Lai Siangtho tawh bel a kisai hi kei in, ahi zongin ah Israel-te in amau thupi a sak mahmah uh Talmud kici in ah tua laibu sungah a ki-at in ah, bang hiam cih leh, tua hun laitakin ci, bahutu ta dan a kong gen na pong hi, Lai Siangtho dan a i san ding hi kei in ah maw. Tua laitaka thupiang pen ci, Faro kumpipa in tua Mosi pen it mahmah in ah a ang a tawi hi ci. Tua a ang a tawi laitak Faro kumpipa kumpi lukhu pen la in ah ama lu a khu ci ahi ve. Tua leh ama Faro kumpipa mipilte in, hih pen na meih hoih lo hi. Ni khat ni ciangin ah na kumpi dinmun hong sut ding pa hi. Tua ahih manin ah that in ci, ci mawk ahi. Tua laitaka amau ukbel Jethro ci in ah, hih Jethro pen Mosi sungpa, mate, a tu a cinsak pa dan ahi ve. Tua pan bang ci hiam cih leh, kumpipa aw, ngaihsun in, hih pen naupang no san khat hi lel hi. Zong a kim a pam a teng su in ah, a ut leh zong ne kha lel ding hi, naupang hi, bangmah thei lo. Nang kumpi lukhu a lak hangin ah, ama lu tungah a khuk hangin ah, hih pen hong sut ding hi, hun khat ciangin ah na kumpi zang sut nuam hi cih bang peuhmah in kila thei lo hi. Ngaihsun in Topa, hih hai neu khatah, kham khatah, kham koih in, khatah mei-am koih lecin, mei-am pen san zaw ahih manin ah pakta in hong ne kha phial ding hi. Naupang hi lel hi, a cih leh, tua leh tua sin ding ci lian mawk ci kumpipa. Tua leh tua bangah koih lian uh in ah, Mosi zong pai keukeu in, tua mei-am pen la in muam pah lian ci e. Tua ciangah kumpipa in zong um lian in a that lo ci zen ve. Amau tangthu ki-atna pong a maw. In tua hanga zong a pau awkna pen tua hang hi ci zuzen uh in ah. Ahi tam bel thei khang in, zong hi thei, zong hi lo thei, Lai Siangtho bel hi kei ci ni. Hih tengah Mosi in ah ka pau ol in, ka pau zong awk hi ci in ah, Pasian zong heh pian ta ahi ve. Pau peng lo mahmah, pau lap tam lo mahmah ta ahi ciang a, bil a zasak kua hiam, bil a ngongsak kua hiam, khua a musak kua hiam, hong ci kei ta. A lamdangpi khat hi, hi Mosi zong maw. Ina midang khat sawlzaw in ci behbeh lai zen hi zaw. Tua na pau ol ahih leh zong na sanggampa Aaron om hi lo hiam? Na sanggampa Aaron in hong dawn tuah in nang tong paipih ding hi. Nang tungah kong hopih khempeuh Aaron in Faro mai-ah hong gensak ding hi, ci-in ah a gen hang. Paulap na zong veve in ah bang na ci hiam cih leh, midang khat sawlzaw in, tua teng a gen khit ciang maw, midang khat sawlzaw in ci lai ta ze. A tawpna hi pah phot ahi ve tua pen. A cil pekin Topa aw, hi thei kei ning, midang khat na sawlzaw in ci leh zong thu khat. Na lamdang teng zawi kaikai, Pasian zong lungsau mahmah sa mei guai. A mizat mahmah ding, a muan mahmah khat in paulap zongzong, paulap zongzong, lungkia peuhmah lo. A tawpna ciangah midang khat sawlzaw in hong ci hel zi. Ahi hang Pasian in a cihna ah cikmah in dual ngei lo a Pasian gelsa thute ah kuamah nial zo lo ahihna Moses mah hong sawl in ah, a sanggampa Aaron tawh a pai ciangin ah pau awk ahih manin Aaron tawh a paikhop ciang bang metna om hiam, om mawk hiam? Bangmah metna om lo kilkel hi. Mun khat hong tun ciangin ah Aaron le Miriam a sanggamnu in amau sanggamnute tektek mah in hong langpan ahi. Mosi zong khikhe, mivom khat zia hong nei. Tua a vom pen, a ci a vom pen a sanggamten koko ahi. Na zi ngiungeu. Thu ngaihsut tuaksa. Na zi mawng maih me. Khawng ci lo dia maw? Ko saksak uh ci mawk ahi ve. Na zi bel kip tuak mahmah hi, ngiungeu ta zen. Koko mawk in ah Pasian in ama mipa, ama mipa lamah pang tiltel ahih manin ah a sanggamnu Miriam, no tua zah mi vomsa, tua zah ngo nuam na hih leh ci-in Miriam phaksak ta zen hi. Pasian in a panna lam mah uh dena i lasak mah bangah ei lamah Pasian pang peuh kuan i lang pang zo ding hiam, mate? Ama na sem ding a tonpihte mah hi ve. Ahi hang ama mipa lamah a pang tiltel Pasian ahih lam a thakin phawk ding hi hang. Tuni in ah i thulu piak mah bangin ah mi pen paulap a zong nuam mahmahte i hihna, paulap a zong lel dingin kei kua hi lel tak ka hiam Topa aw i cih theih ding thupi mahmah ding. Tuni in ah i biakna nasepna ah, pawlpi ah i kihelna ah, Pasian in sawl khat hong nei ciang kei tua ci ve aw, ka ta le nei kei ve aw i ci kha hiam? Kei tua tengah siam kei ve aw i ci kha hiam? Pawlpi a sumdawn khawng a tam ciangin ah guai den kei mahmah zuzen mate zong cinglah a sa i ci kha hiam? Tuni in ah a nungta Pasian, i biak Pasian pen amah a zawng Pasian hi dek lo hi. A na a sem zo lo Pasian hi dek lo hi. Nang le kei hong it luat mana hih munah kihel leh ci-a hong deih mana a kihel kha hi bek hi. Eite vaipuak hong pia hi lo hi. Eite hong it mana hong kihelsakna hi lel hi. I lungdam ding hi. Pasian thupha hi ei i cih lel ding hi. I phunphun kha hiam? Tun Jubilee mai ngat hiam sanggam nu le nau? Nang i pek khat pek nih haksa pi in zong pia mah ni. Hih leltak tawh bang piang ding hiam? I tup i ngimna lian lua mahmah a, hih kei piang leltak tawh bang pi tak cing zo ding hiam ci kha het kei ni. Nang piakna tungtawna a sem ding Pasian hi lo. Nang piakna sang a zah tampi a nei zaw Pasian hi. Ei piak zahzah leltak tawh a sem ding hileh Pasian zong cihtak lo ding hi. Tuni in ah Pasian in a deih thu in ah nang le kei i lungsim pana i khenkhiat, i kisukkhiat venven, i itna tawh i piakkhiat bek a deih Pasian hi zen hi. Topa in minthanna ngah ta hen. A semkhia ding a vanglian Pasian nei i hihnate a thakin phawk ni. Ei neihsa tawh a sem tawm ding Pasian hi dek lo hi. A hau Pasian ahi hi. Ama deih in ah nang i itna le nang kiang pana i khenkhiat, ei tung pana mal khat, mal nih i khenkhiat, tuate a deih Pasian, tuate tawh a lungkim a, ama deihna khempeuh a tangcingsak thei Pasian nei i hih manin ah, tuni in ah lungneu loin i kalsuanna ah amah mitsuanin i nuntak ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Mosi bangin ah ama hihna lellel ki-en loin, Pasian hihna Pasian vangliatna, Pasian hong itna, i mailam khempeuh Pasian in hong lampi zo ding hi cih upna Pasian en in ah i kalsuan ding mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Thugen a hoih sunsun nuam leh Topa'n mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah e.